En el fondo del río constructor de estatuas de humo, en el fondo del río que abrasa la sombra, en el fondo del río de gallos devoradores de columnas, en el fondo del río cargado de miradas, en el fondo del río duermen los trenes, en el fondo del río canta el hombre de hollín, en el fondo del río exactamente en donde se despereza el laberinto. En el fondo del río las banderolas se desangran, en el fondo del río también gritan las lanzas del abismo, en el fondo del río, con el pecho rebosante de condecoraciones, en el fondo del río hirviente, quieto, sordo, pálido, en el fondo del río, con bosques de cajas de jabón y hojas de cuero, en el fondo del río crepitan los cristalinos pórticos colgantes. En el fondo del río ya se ocultan los monumentos sin escalinatas ni jilgueros. En el fondo del río se acaba la sombra de la piedrecita con el signo oscuro. En el fondo del río de pizarra y cantárida. En el fondo del río se apelmaza la masa de fichas, profesores, conclusiones y tesis de cartón. En el fondo del río las aristas diurnas dicen sí, dicen no. En el fondo del río el mirto incandescente. En el fondo del río yacen sacerdotisas entre el perejil y los gigantes. En el fondo del río se apacigua la ira del castillo de arterias. En el fondo del río, ay, allí en el fondo del río las montañas de senos de las nubes. En el fondo del río la mosca y el centauro se visten de argamasa. En el fondo del río se ata por el rabo la figura invisible del minúsculo inquisidor parlante. En el fondo del río sin cortinas, así como suena sin cortinas. En el fondo del río el reinado de su cuerpo de ámbar. En el fondo del río, en el fondo del río, en el fondo del río, en el fondo del río.